Thank you. Testing. Hello, kan dam hna maw? Bawipa tha, Bawipa nih lamang hruai, zar kan sung kan tluan lenak a umpi. Tuzing zong a biang thiang zong damlawm te nak phantertu kan Pathian si caah a hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Tuzing zong bantukin amah nih lamang hruai caah Bawipa min thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Baibal relnak le thlacamnak in kan Pathian biaknak hram kan van thawk hna lai. Salm 49, fung 40 le fung 9, relnak pasarihnak in minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlan kho lo. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo. Hmunkhat ah kan van rel ṭhan rih lai. Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein kaa hlau ṭhan. Bawipa cu a hmaanmi raithawinak kha pe u law amah cu i bochan tuah u. Kan i ven khawh lomi kan nunnak, kan pum, kan nunnak, kan thlarau a kan kilveng i Bawipa tuzing caan ah dam tein a kan phakter i Bawipa cu khamhtu le Pathian a si tiah Bawipa nihin ni caan ah nangmah thangṭhatnak ding hmun le hma Bawipa a kan phaktertu, a kan bawmtu kan Bawipa na sinah hmasa bik ah lawmhnak bia kan chim. Nihin ni caan i na fanu, na fapa nangmah biak awk i a rak rami hi Bawipa minung tah sinak in a tham a baumi lawngte kan si, tlamtling lomi lawngte kan si i aw Bawipa kan Pathian minung sinak in aw Bawipa hlawh tlamtlinnak kan hmuh kan ti in na sinah lawmhnak bia kan chimmi a si seh. Aw Bawipa minung sinak in kan lungre a theih i kan tha a batnak vialte zong ah siseh, aw Bawipa kanmah nih hin Bawipa ka Pathian zeihmanh hi aw Bawipa a phichuak kan i ti khawhmi taktak a um lo timi fiang tein kan hngalh i nihin ni caan i Bawipa nangmah kan in fuk kan in panhnak, Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak program hi aw Bawipa pumpak pakhat cio, chungkhar pakhat cio kan nunnak ah kan thilrit a kan changtu le Bawipa nangmah he kan i ton i kan i lawmhnak tikcu program a si nakhnga nihin ni caan i Bawipa kan in thangṭhatnak ding aw Bawipa hla thiang in siseh, Bawipa na bia thiang relnak in siseh, na thawngṭha in siseh, Bawipa nangmah biaknak program a dihlak chungah hin Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi law pumpak pakhat cio kan rat lei ah kan khingrit vialte kan kir lei ah khingzang in kan kir khawh nakhnga le kan in thangṭhatnak vialte nangmah nih sunpar lianngannak na co nakhnga dingah kan caan kan hmannak a hramthawk in a dongh tiang na kut thianghlim ah apin khamhtu Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan i ni thiang ni zongah kan phantertu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi paoh kan rak dir hna lai i kan pawng ka ummi kha Pathian nih thluachuahnak an pe ko seh tiah kan ti hna lai i mah dih in kan hla thar kan rak cawng ṭhan hna lai. God bless my brother. Na min thang chin ko seh. Ka sual ruangah ningzah na ing, vailamtah cungah thihnak tiang tuar in ka nunnak ca nunnak na pe, na vel na ca a luang, na thisen thawngin. Teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa, na min thang chin ko seh. Nunnak ka ngei cang, lawmhnak na ka pek, a zungzal hmunmi Bawi, na. chinchin ko seh. Ngaihthiam tlak lo na ka ngaihthiam, hmurka chim kho lo, khuaruahhar dawtnak. Na ṭhawnnak in thawter ka si, na nunnak ka hrawm cang, na lianngannak in. Teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa, na min thang chin ko seh. Nunnak na ngei cang, lawmnak na ka pek, a zungzal hmunmi Bawi, na min thang chin ko seh. Hosanna, Hosanna, thangṭhatnak kan pek. Oh, Hosanna, Hosanna, sunparnak kan pek. Oh, Hosanna, Hosanna, ka lungthin dihlak in hla ka sa. Teitu ka si cang, teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa. Na min thang chin ko seh, nunnak ka ngei cang, lawmnak na ka pek, a zungzal hmunmi Bawi, na min thang chin ko seh, teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa. Na min thang chin ko seh, nunnak ka ngei cang, lawmnak na ka pek, a zungzal hmunmi Bawi, na min thang chin ko seh. Zing ni ceu a chuah bangin na dawtnak kei ca dong bal lo. Na dawtnak nih ka nun a kulh. Sualphawtnak zong a um ti lo. Sualnak na lam miding ah na ka ser. Nang ta ka si, a sung bik thisen thawngin. Tuahsernak nih a tlinh kho lo. Khamhnak man cu na pek dih cang. Na thihnak thawngin kei ka duh. Ka nunnak dihlak in ka. chinchin na cang puanzar na cheu a lianngan siangpahrang mi vialte lak a sang bik thihnak a tei na thaw ṭhan cang thihnak na tei chiatsernak na hrawh cang chinchin na cang puanzar na cheu a lianngan siangpahrang mi vialte lak a sang bik thihnak na tei na thaw ṭhan cang thihnak na tei na thaw ṭhan cang. Pathian fa rung ṭum ah ngaihchiatnak tuarmi Timi phutin misual kanmah khamh awkah Jesuh ra. Ningzah le nihsawh tuar in kan sual phawt ding aa dim. A pa duhnak tuah duh in thingluchin kha aa chim. Maw vailamtahnak kei ca luatnak na dawtnak tilang na langhter ka thlarau hna sa Hallelujah thangṭhatnak vialte kan pek. Pathian tuufa thiang a si, kan sualnak la dingah. Thah awkah Jesuh an tar, a lim cang ti a Maw vailamtahnak kei ca luatnak na dawtnak lila na langhter ka thlarau hla sa Hallelujah thangṭhatnak vialte kan pek. Ka leiba a cam a thisen sung in ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak a si cang Fapa nih luatter mi cu an luat cang ka leiba a cham a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong ei piak ka si cang Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Praise and worship a kan hruaitu kan mino hna cungah tampi kan i lawm. Nihin Bawipa tlang thiang ah a rak chuak i Bawipa biakṭi dingin caan sunglawi hika hmun i a rak hmangmi nulepa u le nau fale vialte nan dihlak cungah Bawipa a ṭhatnak le dawtnak tling tein phan ko seh. Thawngthanhnak in kan caan kan hun peh lai. Nihin hi zinglei nikhua a chia cun kan pawng in kam ah thil tete tampi cawlcanghnak a um i culakah minung mah vialte nan hung chuah khawh cio caah nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. A hleiin hawikom thar tete zong a kan pumhpimi nan um i cuca zongah a hleiin hawikom thar mithar nan cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duh i kan hoi le nihin ah a voikhatnak siseh cun a kan a leng in a kan pumhpimi theih khawh tawk theihternak kan vun tuah ta lai. Amsabik ah Kawlram in a rak kan tlawngmi an si i annih hi ICBC i kan nu kan pi tiah kan i ngaihmi kan i ruahmi pi Alrem Susui nu i a fale an si. Sia Mawng Mawng hi Jong Sia zong a rak si i Myone Pinya Yi Hmu zong a rak si i pension a lak hnu ah atu hi Sianram ah khua a sak lio te a si. Cun Pi Sui Hniang hi Esther nu ti si Rangoon ah khua a sami an si. Hringtu an nu damlonak he pehtlai in rak tlawn ah an rak ra i nihin ah an kan pumhpi ti kan theih i zaangfah tein Sia Mawng Mawng siseh cun Pi Sui Hniang siseh nan ṭhut hmun in vun kan dir piak tau law kan i lawm ko hnga. Aw khika khin an si. Kan i lawm tuk nan caan sunglawi hi bantukin kan sin na kan hrawm caah tampi kan i lawm. Nan caam chung vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law dam tein nan umnak khualaram zong nan kir ṭhan khawh nakhnga tiang lam in hruai ko hna seh. Tampi kan i lawm. Cun Iowa khua ah khuasa i Indianapolis ah a rak i ṭhialmi cun nihin zong ah hin kan sian kan telpi khawh tiah kan zumh i ICBC chungtel sinak zong a la colh dingmi an si. Pu Vai Hnok Thangte le chungkhar an pum kho hnga maw? Eh, an pum kho deuh rua lo. An min cazin lawng a phan rih i si. Cun Nizan ti ni ah ngaihchiatnak kan tong Khrihfabu ah kan nu kan pi Pi Sui Hnem nih mual a kan liam tak ruangah amah a thaw dih hlan te a rak congh hram ding le cun a ruak fim ding in a rami Reverend Chen Hnin Thui a nu zong kan pumpi tiah kan theih i Zaangfah te vun dir ta law. E, hika khin si. Tampi kan i lawm. Bawipa nih damnak ṭhawnnak thluachuah in pe ko seh. Bawipa nih in hnem hram ko seh. Cun Canada in Salai Za Ceu Lian le chungkhar zong an rak kan tlawn lio te si. Ni nih kan pumhpi tiah kan theih i zaangfah tein chikkhat te hun dir ta ve u law. A donnak ah kan kut kan bengh lai. Oh, hika te hin an si. Na lawm tuk. Kan i hmu kho ṭhan Bawipa thawng in a si. Cun Iowa State in Pu Cung Uk, cun Midland, Texas in Pu Jonathan zong kan pumhpi tiah kan theih i zaangfah tein nan ṭhut hmun te vun kan dir tak pi ta u law kan i lawm ko hnga. Oh, khika khin an si. Tampi kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nizan ah kan Khrihfabu chungtel a simi Pu Run Er cu sunglawi tein nupi a ṭhi i an ṭhitumnak puai zong aa tel khomi zong kan ṭhahnem ngai. Kan lawmhpi ngaingai hna. Pathian sin an lunglawmhnak langhternak ah bupi sin zong a dollar zakhat, nubu sin a dollar zakhat, mino sin zong a dollar zakhat an kan hlut i an cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Kutbengh buin lawmhnak vun langhter usih. Cun nihin ah hin CCI kan president U Peter Thawng Hmung zong kan pumhpi a cungah tampi kan i lawm. A zaangfah tein hun dir hun kan dir piak ta law don can ah kan kut kan bengh lai. Nihin keimah thawngthanhnak ka ngeih dih tikah sawmnak biatawi zong a kan chim te lai ti zong kha hun chim ka duh. Cun hika hin kan u Pu Van Lian Kio zong a kan pumhpi kan i lawm tuk. Anih cu ICBC member si ka dirter ti lai lo. Bulletin chikkhat te remh ding a ummi nihin i zapi Bible rel hruaitu cu Pu Siang Bik Thawng a si. Ruahlo pin tuzing ah khan an inn hmai i an phakmi an mawṭaw a pahnih tein zan ah ho hngalh lomi nih an pah i a rawh caah an ra kho lo i thlacamnak in vun bawm hna usih law amah zakah Pi Zing Bor nih Bible rel a kan hruai te lai ti kha thawng vun thanh ta ka duh. Nihin hi thawng thanh ding tete a ṭhahnem pah i lungsau tein nan vun kan ruah thiamnak lai zaangfah kan nawl hna. Nihin i pulpit cung kan hmuhmi pangpar dawh te hi kan hawi Pi Ngun Ciang nih hringtu a pa a thih kum khat tlin philhlonak caah a chiahmi a si. Bawipa nih ngaihchiat zun a tuarmi chungkhar khar hnem hram ko hna seh. Thlacamnak zongin chungkhar khar rak bawm cio hna u sih. Cun atu i ka hun chim cangmi nai zarh chungah hringtu kan pi kan nu a simi Pi Sui Hnem nih Bawipa sin a kan dihtak ruang a kan dihtak ruangah Khrihfabu ngaihchia lungkuai in kan um. Sihmanhsehlaw kan ngaihchiat ton lio ah Bawipa nih a kan hnemh a kan umpi i diriam tein i fimtawl khawhnak le a ruak te zong hika hmun i pumhpinak le vuinak zong caan ṭha kan hmuh caah Bawipa a min kan thangṭhat ko. Retheimi vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm i tantakmi chungkhur khar ca zongah pehzulh in thla campiak cio hna usih ti zong hika hmun hin vun sawm kan duh hna. Zahan kha zarh tezan zan pumh a si i Bethlehem sang nih sunglawi tein caan in kan hman piak i Bethlehem sang an cung zongah kan i lawm ngaingai. Sang cawlcanghnak biatak tein aa thok ṭhan cang lai. Sang upa hna, Khrihfa upa hna le sangkip rianṭuantu vialte zong thazaang rak chuah cio ding zong kan in sawm hna. Home Mission Program in atu hi inn ah thawngṭha chim lio caan a si i Reverend John No Duh Thang nih caan a kan hmanpiak lio te a si. A cung kan i lawm hringhran. Reverend John No Duh Thang le Khrihfa upa Pu Lai Kian King Bawl cungah aa lawmhnak tampi kan ngei. Tuzan zong hi an peh rih lai. Ni a luancia nihnih chung kan fale caah Laica cawnpiaknak nunphung le zatlang bu nih an kan tuahpiak i kan fale minung 100 leng an kai kho. Cun siasiamah te zong minung 10 leng an i pumpe i sunglawi tein tlamtling tein cawnnak an ngei kho i ṭuanvo ngeitu khuakhang laireltu hna cungah siseh, siasiamah te cungah siseh, kan fale a dong a thlahtu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun a ra laimi July thla ni 30 ah Chat Council a voihnihnak meeting ngeih ding kan si caah July ni 20 hlan ah report petu vialte nih nan report cu Chat Secretary sin ah rak kuat cio ding ah kan in sawm hna. Cun siamah Ṭhalei Sung Tluang nih cu Kansas City Chin Baptist Church ah cawnpiaktu ah an sawm caah zarhkhat chung cawnpiaknak le ṭhawng thawngṭha phuannak in caan a hman lio a si. Thaizing a rak kir ṭhan lai. Dam tein a kir khawhnak hnga thlacamnak in bawm u sih. Cun siamah Ni Iang Zi zong CBC Indy youth camp ah cawnpiaktu an sawm caah nihnih chung caan a hmang i Bawipa nih a umpi tlamtling tein an cawnnak zong aa lim tiah kan theih i kan i lawm. Cun CE lei thawngthanh kan hun duhmi cu high school ministry hi thok a si cang lai i cucaah high school ministry he pehtlai in fianternak le biaruahnak a um lai i nihin zanlei sang 5 le 7 kar ah biakinn ah hin high school kan fale nu le pa le fale vialte high school ministry aa tel ding vialte chuak cio ding in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Cun middle school camp zong hmaizarh July ni 21 in 23 tiang a um lai i Cucu middle school a kaimi kan fale vialte kha nu le pa nih don thlah rak i zuam cio te u law zing zinglei suimilam pahra in zan pariat tiang lengmang a si lai. Zan pariat tiang ti duhnak cu zan ah paruk in pariat kar hika hmun ah hin pumhnak a um lai tinak kha chim duhmi a si. Cun thlakhat voikhat upa cawnnak workshop hi tuzan lei ah ngaih ding kan si i tuzan lei i cawn dingmi cu phaisa zohkhenh ning financial management kong a si i cawnpiaktu cu Pu Than Hre le Pu Chan Peng Ling an si lai. Cucaah cuka hmun ah rak i tel cio dingin kan in sawm hna. A biapi ngaingaimi a si. A kan cawnpiak tu hnga ding zong hi kum tampi chung private business a tuah i experience a ngeimi le cun financial he pehtlai in cawnnak a ngeimi an si i kan i hlawk hrimhrim lai ti kha hika hmun in vun in sawm kan in duh hna. Cawn hlan te zong ah tirawl te eiṭinak um lai. Cun nihin pumh dih ah mino pumhnak thlakhat voikhat pumhnak a um lai i mino vialte tanta dih dingin hika hmun hin kan in sawm hna. I a donghnak ah thlacam cah vun telh ka duhmi cu pakhatnak ah atu lio hi kan Chinram chungah ral biatak tein a tho cuahmah. Nizan zong ah thawng kan theihmi cu Chuncung khua zong Kawl ralkap nih inn hleinga an khangh i a ciam dih i cun ICBC chungtel hna i cingla rualchan hna zong an i tel tiah kan theih i atu hi khua cu hohmanh an um ngam lo an ṭio dih tiah kan theih i Chuncung khuami caah siseh cun kan Chinram ah daihnak a um khawh nakhnga ding caah siseh thla cam hna usih. Cun kan senior pastor te an nupa hi ruahlopi in COVID-19 positive an si ve. Asinain an symptom hi an zual lo. Cucaah cun thinphan tuk ding cu si lo. Ṭha tein vaccine aa chun cangmi an si caah an dam zau ko lai. Thlacamnak tu in bawm hna u si tiah hika hmun hin hun chim ka duh. Cun Vision School nih hin khuakip ah Khrihfabu kip ah an kal i training an pek hna i cun pum aa pe khomi kha Muslim ram ah Middle East ah khin mission trip an thlah tawn hna. Mah cucu naite a luancia zarhhra chung zongah ICBC ah an an tuah. ICBC zong nih hmunhma lonhter a si, hlanh a si. Cu chungah min aa pemi hi kan fale tete an um i atu hi kan fale ka palh lo ahcun ICBC chungtel chungin minung pakua zong atu hi Turkey ram ah an kal. Kum hra in kum 14 kar tete hi an si i kan fale an si. Him tein dam tein kan sin an phanh ṭhan khawh nakhnga le Pathian nih umpi hna nakhnga hi Khrihfabu nih thla campiak hna u sih ti kha kan fale caah thlacam zong hun cah ka duhmi a si. I atu cu CCI president nih biatawi chimnak le sawmnak te hun kan ngeihnak si lai. Zaangfah tein hmai ah pulpit cung hun kai ding in ka sawm. I CCI president U Peter Thawng Hmung hi CCI amah nih a kan hruainak thawngin CCI rianṭuannak zong a ṭhangcho ngaingai i kan miphun zong kan funtom ngai i a cungah lawmhnak tampi kan ngei. Atu zong hi bantukin a rak kan tlawn le hi bantukin biatawi te chimnak caan ṭha sawmnak a kan ngeih dingmi cung zongah kan i lawm tuk. Pathian nih amah siseh a rianṭuantu hawi vialte thluachuahnak pe ko hna seh tiah hun chim ka duh. Phun bek buin vun sawm ta usih. Good morning. Hey, tu zing ah ICBC members u le nau nan zapi hmai ah CCII on tawite simnak caan in pektu Pathian ka hming ka thangthat. Culawng si lo i ICC sorry ICBC leadership, pastor siseh, board siseh, CCI caan in pek ruangah nan par ah tampi kan lungawi. Tuni ah hi nan thei cio vekin ka rual ṭha Thangthang pa hi ka kiangah CCI ningin in in dingpi. A hrekhan ni cu nan thei lo men thei. Ani hi amah ti vekin CCI a ṭuan duh ruangah, mipi hrangah ṭuan duh ruangah ka siau i ICBC nih in thlahmi a si ti kha a tong ringmi si. ICBC kha amah rori nih ṭawan ṭawan khan a lak i CCI ah tu secretary, assistant secretary nih in ṭuanpitu a si. Amah par ah tampi ka lungawi tu ni in dingpi tla hi amah thazaang in pek i nan nan hmai ah kan tong tlang tin rak ruat ko u. Si CCI timi hi a hrekkhat in nan thei lo men thei Chin Community of Indiana CCI hi 2002 kum 2002 kum ah church leaders pawl culai kan pa le kan pi le kan pu deuh pawl a thleng hmasa deuh pawl nih kha Chin community kan sak pei kan thok pei ti an thok dah mi si July thla 2002 ah cucu tu kum ah hi kum 20 kan timnak si. Nan thei vekin kum 20 hi a pi ngaingai. Kum 20 sungah farah zonzai te sin tuni ah Pathian thluachuah in church hi tia tia Pathian biaknak kan nei. Nuam zetin kan um. Culawng si loin Mirang pawl nih an timi prosperous kan cang, influential kan cang. Cumi lawmnak dingah tu a ra dingmi Saturday, July 23rd tu a ra dingmi zarhte ni hi kum 20 kan kimnak birthday celebration kan nei ding. Cumi ah rak ra rak tel cio ding kha hmasa bik ah ka lo sawm duh. Family event a si ding ruangah nan fale pawl, nan nu nan pa rak ra cio u. Birthday celebration si ding. Southport High School ah si ding. Nazi 4 ah kan thok ding. Zanlam nazi 4, 4 o'clock Southport High School ah CCI birthday celebration kan tuah ding nak ah ka lo sawm duh. Cuna cu yang um ding, nauhak leknak um ding, tlangval fala entertainment um ding, adult hrangah tla activity um ding, rawl um ding, thil lei ding tete um ding, leknak tete um ding, lentecelhnak tete um ding. Cungah nun nuam zetin celebration kan tuah tlang ding kha nanmah rak tel ve tengteng ding kha ka lo sawm duh hmasa bik. Si CCI cu nan thei cio vekin kanmah Chin community, culawng Chin lawng si lo hi nai community ummi Kawlram i rami paohpaoh bawmtu ding organization i dinmi si tikah tui a hmun kha cu nan thei vekin Chin Center Staff 11 ah Chin Center kan nei. Tunai sin service kan pek si kum khat ah minung 10,000 reng lo bawmnak kan pek ringring. A hrekhan in nan thei lo men thei. Nitin every day minung 35 le minung 50 lak service kan pek. Tu ah full time member paruk kan nei. Thei vekin nanmah member Moses Lian, Dali Tha, kanmah i staff member an si. Tuni atla anmah siseh, cule nan member Pu Cung Bik, Ceupi, very active member an si thluh. A hrekkhat cu tuni ah hi church dangdang ah an feh i invitation keimah ve kan an pek ve. Kei tla himi a ṭheh tikah church dang ka feh ṭul ruangah ka suak ding i in rak theithiam hram u. Hmun kip ah invitation kan pek duh, personal delivery kan tuah duh ruangah kan vak ding a si. Simvek in CCI cu mipi ta si. It's for everybody. Hi Lai tong Falam tong ka tong i a thei lo tu an ning ka zum kan mino pawl cu hrangah Mirang tong an malte ka tong ta pe. For years, Chin people struggle to find common language to communicate in. So I'm speaking to most of this new generation who now are speaking English. I'm very, very happy to speak today to you in English, which is becoming the new common language for Chin people. So some of you may not know too much about CCI, or Chin Community of Indiana. So CCI was formed back in 2002 by those who came here 20 years ago or more. Back then, there was just a few people, a few Chin people that settled here on the south side of Indi- in the south side of Indianapolis. And that group and mostly church members and church leaders decided that we needed an organization to support the ever-growing population with our human needs, our social needs. And that is the reason and the purpose of CCI. And today, we provide social services, employment services, you name it. We help people with letter readings, phone calls, issues, family issues, monetary issues, any issues that human can face. You can come to Chin Center and you will find some help. Some things we can help solve, something we provide referral. And annually, we help over 10,000 people. And every single day, we help anywhere between 35 to 50 people with a staff of 6. And we're able to do that because of you, because you support CCI. You believe in CCI. You believe in our community. And today, I want to say, we appreciate so much. I appreciate you because of your support and your belief in CCI. And I have been the president for the past few years, and I am honored to be that. It's a privilege for me to work for the community, work with great leaders like U Than Hre and your church member and other leaders in community. CCI is strong because of you, because of all of us, and especially young people. You know, you might not think that we need CCI or anything like that, but the fact is, because of CCI, we're strong. We're strong as a community. Because it's through CCI, we're able to engage with even politics. You know, politicians are paying attention to us because of our community. We get involved. We get involved with organizations like United States Chin Coalition. Uvan, right here, is a great leader in that. He's leading us to fight the fight back home and feed the hungers. And we're looking for ways to help our people back home. And we're able to do that because we're united, united through CCI. And that's the wonderful thing that CCI has. And CCI, through CCI, I'm a Chin American. So are you. I'm not Falam, I'm not, he's not Hakha. We're all Chin. We're united. So remember that. Please, CCI, please continue to support CCI. Get involved. There's a lot of things we have to do for the community and our people. And I invite you to get up, get active, and participate in it. Because only then we will win. God brought us here for a reason. We are the key. We are the key for winning the war. And remember that you are the key. You have a responsibility. Get up and involve. And CCI, Chin Community is always open. You're welcome. If you want to know more about it, please talk to me, talk to U Than Hre, or come visit us at Chin Center. All right, so today it's a short speech, so I'm going to stop there. I really appreciate the opportunity again. Thank you so much for your attention. Sicing kan zapi te thangṭhatnak le thiang sa ning kan dirh hna lai. Khuazar kip i rawl vialte cu an ṭuan cang kha aa cu cang. Tlang cung i rawl rawn tlai lei kha zaangfah tein ah van kan timh piak deuh lo zaangfah tein zan hnih le 85 a hram thawng kan sa ṭhan hna lai. Mah hla kan voi khat sak nak si ca khan van i theithiam pah ko hna usih law. Khuazakip i rawl vialte cu an ṭuan caan kha a cu cang. Tlang cung i le nelrawn i zong an zate in an hmin cang. Maw kan Bawipa kan in nawl ko fa cang zong turun thla hna. Rang in run thla tuah hna. Zing a si seh chun a si seh ni a tlak dengmang zong ah Bawipa hmun kip le ram kip ah rawl ṭuantu kha va fial hna. Maw kan Bawipa kan in nawl ko fa cang zun tu run thla hna. A caan kha a luan dih hlan a rian rang in run thla tuah hna. Maw nang Bawipa nih a thlahmi phun tuah sui fa cang pal cu na nunnak nih a liam tik ah lawng nak he na din cang lai. Maw kan Bawipa kan in nawl ko fa cang zun tu run thla hna. A caan kha a luan dih hlan ah rian rang in run thla tuah hna. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Ah, ṭha cang. Ṭha cang. Kan zate thlacam hna usih. A dawtnak zungzal in a hmun i nitin kan nunnak a lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, A thiang tukmi Pathian, van le vawlei sertu Pathian, a hmun zungzalmi Pathian, a kan sertu Pathian, a sermi thil cungah nawl a ngei i a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian, na cungah kan i lawm. Lianngannak le sunparnak vialte cu nangmah ta si zungzal ko seh. Nihin ni hi nangmah biak nangmah thangṭhat ni a si bantukin na dawtmi na fale hna kan nunnak na zuah i hika hmun ah minung hi vialte hi na kan khawmh i thangṭhat ṭi ding in lam na kan hruai caah Bawipa na cungah kan i lawm. Na min kan thangṭhat ko. Bawipa thluachuah tampi na kan pek i chaw le va in siseh thil le ri in siseh zeizong vialte in Bawipa rel cawk loin thluachuah na kan pek. Cu chungin Bawipa kan Pathian cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh an lunglawmhnak langhternak caah chaw le va in siseh atu caan ah hika hmun ah kan rak put. Bawipa kan Pathian nangmah sinin kan hmuhmi chaw le va a si bantukin na sinah kan rak put ṭhan tik zongah hin Bawipa nangmah nih a thiang kan cohlan piak ko. Petu vialte hna zong Bawipa hmailei ah pe kho chinchin dirhmun ah thluachuah run pe hna law hi bantuk peknak caan ṭha zong hi hmailei kan hmuh khawh cio nakhnga kan zaangfah. Bawipa kan Pathian, Pi Ngun Ciang zong nih a pa nih a kaltaknak kum khat tlinnak ah a lunglennak, a ngaihnak langhternak le Bawipa kan Pathian hika pulpit cungah ṭamhnak ah pangpar rak putmi zong hi Bawipa a cungah kan i lawm. A ngaihchiatnak le a lunglennak vialte a hnemtu Bawipa nangmah rung si law cuticun hnangamnak lawmhnak a hmuh khawh nakhnga rung run zaangfah ko. Bawipa kan nunnak kan caan kan zong vialte hi nangmah kut chung a ummi a si bantukin nihin ni in hmailei kan nunnak vialte hi Bawipa nangmah duhning in kan nun khawh nakhnga nang nih lam kan hruai ko tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat bochan in na sinah lunglawm in thla ka cam kan Pathian. Kan nunnak lamhruaitu na si Bawipa, ka sining dihlak na hngal. Ka tlinlonak le ka sual palhnak na sin thuh khawh si lo. A rawkmi nunnak sersiamtu na si, zaangdarmi ṭhawnnak petu. Hawi tluk in ṭhathnemnak ka ngei lo, siseh na dawtnak zingfate na thar lengmang. Nang hlei in hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa. Tlangsang le horkuang chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu a tung hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Kan nunnak huhphengtu na si Bawipa, na kut chung himnak ka hmu. Vawlei cung harnak tlung hmanh sehlaw, na thladem ka dornak. A kuaimi nunnak damtertu na si, a thimi nunnak petu. Ka palhnak a tuk, ka sualnak ka hngal, siseh na dawtnak zing. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi tein Bawipa biathiang relṭi dingin kan sawm hna. A dir khomi cu kan rak dir hna lai i nihin kan rel dingmi cu Peter kuat hnih a ngan pathum a hme pahra in 18 tiang kha kan zapi tein kan relṭi hna lai. Sihmanhsehlaw Bawipa ni cu ruahlopi ah mifir bantukin a ra lai. Cu ni ah cun van cu awn cuahmah in a um lai i vancung arfi nika le thlapa hna cu an kang lai i an rawk dih lai. Vawlei cu a cung i a ummi thil vialte he an lo dih lai. Van le vawlei cu hi bantukin hrawh a si lai caah zei bantuk min dah kan si awk a si ti cu ruat tuah u. Nan nunning cu a thiangmi le Pathian sin i pekmi a si awk a si. Pathian ni nan hngah lioah hin cu bantuk cu nan si awk a si i cu ni cu tuan deuh ah a phak khawh nakhnga fakpi in nan i zuam awk a si. Cu ni ah cun van vialte cu an kang dih lai i nika, thlapa le arfi vialte hna cu cu nilinh thawng cun an ti dih lai. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian nih a kan kamhmi van thar le vawlei thar dinhnak a umnak inn ah khan kan hngak. Cucaah ka u le ka nau hna, cu ni nan hngah lioah hin Pathian hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi nan si nakhnga fakpi in i zuam u law amah he cun rem tein um u. Ka hawi le ka unau a simi Paul nih ca kan kuat hna tikah Pathian nih a pekmi fimnak in a chim bantukin Bawipa nih kan cungah lungsaunak a ngeih kannih a kan duh caah a si. Hi kong a ṭial tik paoh ah hin a cakuat dihlak chungah a chimmi cu hihi a si ko. Asinain a cakuat chungah khan hngalh awk a harmi thil a um i cu thil hna cu a hrutmi le lungthin repraih a ngei lo setmi pawl nih cun Cathiang chung biadang zong an rak tuah tawn bantuk khan a si lo ning in a sullam kha an chuahter. Cucaah anmah hrawhhralnak kha anmah lila nih an tlunter. Sihmanhsehlaw ka hawile hna, nannih nih cun hihi nan hngalh cang. Cucaah cun nawlbia zeihmanh ah a rel lomi pawl an palhnak nih khan a ping ah aan hruai sual nakhnga hnga lo le him tein nan umnak hmun ah khan nan um i nan sual nakhnga lo ralring tein um ko u. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal tiang sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Bawipa a ṭhami na dinnak a zungzal in a hmun. Pathian dang hna i Pathian na si. Na tuahmi thil kan caah an ṭha, thleidannak na ngei lo. Minung bel nangmah tel loin cu thleidannak in kan khat. Zumhtlak na sinak cu ithel a um bal lo. Van le vawlei hmun cu aa mual lai. Minung cu kan chuak i nikhat ah kan liam cang. Pumsa in zungzal kan nung kho lo. Sihmanhseh minung hna kan dawtnak a zungzal in a hmun. Pathian cu hramthawk donghnak ngei lo, zungzal hmunmi a si. Aw Bawipa, na vel a ngan hringhran, dawthlak lo na kan dawt. Vailam cung thihnak tiangin na tuar. Na tuarmi thihnak nih a fak khun, lung nih a phan hrim lo. Minung bel nangmah bang tuar si law, zaangnak tu kan kawl hnga. Zumhtlak na sinak cu ithel a um bal lo. Van le vawlei hmun cu aa kawl lai. Minung cu kan chuak i nikhat ah kan liam ṭhan. Pumsa in zungzal kan nung kho lo. Sihmanhseh minung hna kan dawtnak a zungzal in a hmun. Pathian cu hramthawk donghnak ngei lo, zungzal hmunmi a si. Zumhtlak na sinak cu ithel a um bal lo. Van le vawlei hmun cu aa mual lai. Minung cu kan chuak i nikhat ah kan liam cang. Pumsa in zungzal kan nung kho lo. Sihmanhseh minung hna kan dawtnak a zungzal in a hmun. Pathian cu hramthawk donghnak ngei lo, zungzal hmunmi a si. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Zeizong vialte a ser i uktu lianngan bik sertu kan Pathian na sinah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Hi na thawh ṭhan ni sunglawi zong Bawipa lunglawm tein na kan phanhter i minung hi zat Bawipa Pathian na biakinn thiang ah ra in nangmah sin i thangṭhat le upat awk in Bawipa caan na kan hmanternak cungah kan i lawm. Nangmah sin i kan rat tikah Bawipa kan sining vialte zeizong vialte nang nih kan sining in kan cohlang law Bawipa Pathian kan umpi cio ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu hi nangmah nih na thawk i nihin ni tiang lam na hruai bantukin hmailei a kalnak hnga lamtluan vialte zong nangmah kut ah kan in chanh. Hi Khrihfabu chungah Bawipa chungtel vialte hna zong nih Bawipa Pathian pahrang na pek ciomi hna na sunparnak ca le na Khrihfabu ca ṭhahnem santlai cio kan si khawh nakhnga upa bik in ngakchia bik tiang Bawipa na sunlawihnak in kan thuam law nangmah caah ṭhahnem in kan ser zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian rian a ṭuanmi vialte hna an rianṭuannak kip cio ah hlawhtlinnak thluachuah pe hna law Bawipa lamhruai ko hna. Siang na kai liomi kan nau le kan fale zong an um, nangmah nih an fim cawnnak kip cio nangmah na hruai hna law umpi ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu cungah hruaitu ṭhaṭha na kan pek, na cungah kan i lawm. Hruaitu vialte hna thinlung zongah nangmah nih rian na ṭuan i Cuticun Bawipa na sunparnak ca thuam hna law Bawipa Pathian an khuakhan lairelmi vialte hi na minthannak le na Khrihfabu ca nangmah nih Bawipa thua run chuah ko. Department le committee kip vialte cungah nangmah minthannak thluachuahnak a langhter khotu an si khawh cio nakhnga nangmah nih tharchuah chin lengmang ko hna tiah thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian a bi kan Sunday School CE department Bawipa Pathian caah thla kan cam. Hi department hi Bawipa nangmah nih Khrihfabu caah Bawipa Pathian na kan thawkpiakmi a si bantukin Bawipa kan fale kan nau le vialte hna Bawipa hmailei kan nunnak ca le hmailei kan kalnak caah a kan hruaitu hrampi an si bantukin Bawipa Pathian Sunday School CE an cawnpiakmi vialte hna zong nangmah nih thluachuah law sia siamah te thinlung le Bawipa cawnpiakmi vialte cungah nangmah thluachuah langhter law Bawipa Pathian a thei ngaitu vialte kan fale vialte cungah thlaici ṭha bantuk nangmah nih khohter ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa Pathian a ra hnga ding caan zongah Bawipa hi CE hruainak in kemh zong um rih lai cawnpiaknak um rih lai tikah hi vialte an i timhtuahnak zong nangmah nih thua run chuah law kan fale vialte hna nih nangmah bianung thei hna seh kan fale vialte hna nih Bawipa nangmah sining hmu hna seh hi program he thluachuah ko tiah thla kan cam cawnpiak hngatu vialte zong an i timhtuahnak nangmah nih thluachuah ko ti zong na sin a zaangfah kan in nawl ko maw kan Pathian hi Khrihfabu chungah mino tampi zong na kan pek na cungah kan i lawm mino zong Bawipa an ṭhawn lio an i dawh lio ah nangmah ca an ṭhawnnak hmang hna seh law nangmah ca an i dawhnak hmang chin ko hna seh ti zong na sin a thla kan cam fimnak a cawngmi vialte hna nih hi fimnak hi nangmah tel in an cawn i nangmah tel lomi fimnak cu kan caah ṭih a nung i nangmah nih Bawipa Pathian hruai lomi lam cu kan caah kal ding a si lo timi hi an theih i cuti cun Bawipa an fim cawnnak zongah nangmah he a cawng ṭimi an si nakhnga mino tampi nangmah nih hruai ko hna. Hi mino chung hin Bawipa hmailei a hruaitu ṭhaṭha kan pe law Bawipa Pathian cuti cun kan miphun ca zongah siseh hi rampi vawlei cung pumpi tiang hmanh ah minthangmi hruaitu ṭha na kan peknak thawngin na sunparnak a langhtertu miphun tiang zongah nangmah nih kan cawisang dih tiah na sin ah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungah a dam lomi hna zong an um Bawipa a dam lomi vialte hna nangmah nih ngandam thluachuah pe ko hna. Hi ni le caan theng ah nangmah Thiang Thlarau kut an cungah va leng law Bawipa damnak thiang an hmuh nakhnga zaangfah ko hna tiah thla kan cam. Bawipa Pathian a bik in kan senior pastor te chungkhar zong atu hi Bawipa Pathian an dam lo lio caan te a si caah nangmah nih an dam lonak vialte lak piak hna law ṭhawnnak thar na chamh hna i Bawipa hi hmun zongah nangmah thawngṭha a phuangtu le kan chim khotu an si khawh ṭhan nakhnga nangmah nih ka zaangfah hna law umpi ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian a dam lomi vialte an min kan chim khawh lomi hna sin zongah damnak thiang na sinak kha va i phuang law damnak tlamtling pe ko hna ti zong thla kan campiak hna. Cun Bawipa Pathian tu lio ah hin ngaihchiat a tuarmi hna Bawipa chungkhar zong an um. An ngaihchiatnak nangmah min in an phorh khawh nakhnga ding caah atu theng ah na Thiang Thlarau hnemhnak thazaang pek an sinah phanter hram ko sawh. An tonmi ngaihchiatnak hi Bawipa Pathian cu ti cun a rauh hlan ah nangmah min in teinak an hmuh khawh ṭhan nakhnga ding caah thazaang thar pe hna, ṭhawnnak thar pe hna law nangmah nih hnem ko hna law na thluachuahnak lam hruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian kannih zong America ram ah Bawipa Pathian Laimi tampi na kan phanhter bantukin kan umnak hmun kip le state cio ah Bawipa Pathian nangmah sunparnak a langhtertu kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko. Kan umnak hmun kip cio lurit hnahnawhnak chuahpitu kan si sual lo nakhnga Bawipa nangmah nih kan nunnak kan thinlung vialte thleng law cuti cun nangmah nih kan hruai ko sawh tiah thla kan cam. Maw sertu kan Pathian Hi kan umnak state cio zongah Bawipa ṭhahnem santlai cio kan si khawh nakhnga ding caah rianṭuannak lei ah siseh Bawipa zeizong vialte tuahnak ah Bawipa Pathian cuti cun kan nunnak kha tharchuah law nangmah nih na sunlawihnak ah kan hmang ko. Bawipa kan Pathian Indiana ummi kan nih Lai miphun vialte hna ca zongah Bawipa nangmah nih kan sersiam ṭhan law kan umnak Indi state caah ṭhahnem vemi kan si khawh nakhnga ding ca le Bawipa kan pawngkam le Bawipa Pathian hi state caah pangpar ban ṭha bantukin a parmi aa dawh vemi kan si khawh nakhnga hmailei kan nunnak nangmah nih kan hruai ko tiah na sinah kan zeizong dihlak kan in chanh ṭhan. Bawipa kan Pathian, atu ah hin kan kaltakmi kan ram caah thla kan cam. Bawipa kan Kawlram sining vialte nangmah nih na hngalh. Bawipa Pathian nangmah nih teinak na sinak ah a thar in phuang hram ko cang sawh tiah thla kan cam. Bawipa Pathian Gideon le a ralkap hna nih minung thong tampi Bawipa Pathian doh ding i Bawipa Pathian an pawhhnawh hna tikah cun minung sinak in Bawipa nangmah nih na teipiak hna lo i nangmah sinak in naa phuan i na teipiak hna bantukin Bawipa Pathian kan Kawlram chungah ralkap thinlung vialte zong a daihtertu nangmah rung si law Bawipa Pathian mipi zong nih Bawipa Pathian cuti te cun tuahṭuanmi thil ṭha an hmuhmi cung zongah an pahnih karlak ah remnak Bawipa le teitu Bawipa na sinah ka i phuang ko cang sawh tiah thla kan cam. Bawipa Pathian Chuncung khua zong atu ah hin ralkap nih inn an khak tikah Bawipa inn tampi a rawk i Bawipa Pathian Chuncung khua mi cu khua hmanh ah um ngam loin an um ti thawng kan theih tikah Bawipa taksa sinak in kan ngaih a chia kan lung a fak hringhran ko. Nangmah tu nih an umnak hmun kip cio kilveng hna law Bawipa zaangfah ko hna. Ralkah hna hrimhrim zong nih Bawipa Pathian hi bantuk khuakhak le inn khak le a ṭha lomi thil tuah duhnak thinlung an ngeih ti nak hnga lo caah an thinlung ah Faro thinlung a nemter khotu nangmah na si bantukin Bawipa nangmah nih an bawi thokin ralkap hna thokin an dihlak thinlung ah nangmah thlarau thiang i phuang ko cang sawh tiah thla kan cam. Mipi fahnak petu si loin mipi caah a dirkamtu ṭha an si khawh nakhnga ding caah an thinlung zong thlen a herhmi vialte nangmah nih kan thlenpiak ko cang sawh tiah na sinah zaangfah kan in nawl ṭhan ko. Maw Bawipa kan Pathian, kannih miphun miphun fate kan si bantukin nangmah nih Bawipa thlua na kan chuah i cuti te cun hika hmun ramdang i Bawipa vawlei cung ka zakip ah ummi miphun vialte zong nih na sinah thla kan camnak aw siseh, Bawipa ram chung a ummi vialte thla kan camnak aw siseh, nangmah nih kan cohlan piak law kan miphun damnak ca le kan Kawlram daihnak ca hrimhrim ah Bawipa kan thlacamnak hi nang nih kan cohlan piak ko cang sawh law nangmah i phuang ko cang sawh, nangmah i thlak ko cang sawh tiah thla kan cam. Maw sertu kan Bawipa kan Pathian, nangmah nih zeizong vialte kan i tinhmi vialte a hngalh dihtu na si i Bawipa kan hruai zungzal ko. Culawng silo Bawipa hi Khrihfabu chung hin Bawipa Pathian atu ah Turkey ram ah a kalmi hna Bawipa Vision School hruainak in a kalmi hna kan fale zong an um. Nangmah nih Bawipa an umnak hmun a kilveng ko hna. Nangmah nih him le dam tein Bawipa Pathian cuka hmun ah an um i Bawipa Pathian tuah ṭuan awk tete na fial hna ning zong an tuah ṭuannak cungah nangmah nih thluachuah ko. Bawipa lampi ah harsatnak an umnak hmun ah zeimaw piahtana an ton sual lonak hnga ding caah maw Bawipa Pathian nangmah nih kilveng hna law caan a phanh tikah hika hmun ah dam tein an phanh ṭhan khawh nakhnga sertu Pathian zeizong vialte nangmah kut chungah kan in pek ko. Bawipa Pathian an rianṭuannak hnga vialte cungah nangmah Thiang Thlarau phuang ko sawh tiah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian nihin ni kan in thangṭhatnak program a luancia caan na kan hruainak cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu ah Bawipa caan kan hman rih dingmi Bawipa na, na thawngṭha phuannak in siseh, hlathiang saknak in siseh, zeizong vialte cungah nangmah i phuang ṭhan rih law Bawipa a bik in na salnu nih Bawipa aa timhtuahmi na bianung zong a phuan tikah a hmurka thu na chuah i a theitu vialte kan caah Bawipa thlaici ṭha bantukin na bianung a khauh khawh nakhnga ding caah nangmah nih thlua a chuahtu rong si hram rih ko tiah thla kan cam. Na bia thlua a chuahtu le thinlung a thlengtu nangmah na si bangin Thiang Thlarau bawmhnak kan in sawm ṭhan ko. Nangmah nih zeizong vialte kan hruai ṭhan rih. Kan nunnak, kan pum, kan thlarau, kan caan zeizong dihlak na kut chungah kan in chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Tilet a tlun tikah cun a rawk i a pur dih. Ka lawng Khrihfa si cu santlai nang zeihmanh a um lo. A bia bangin tuah law na nung lai. Nupi cu a na inn cu sa law zungzal a nu lai. Bawipa fimchimnak bia cu philh hlah. Bawipa bia bangin a tuah tawnmi cu lungpi cung in sami bantuk an si. Thlichia le tilet a tlun tikah cun fek tein a dir kho. Ka Khrihfa si cu santlai nak zeihmanh a um lo. A bia bangin tuah law na nung lai, na nung lai. Lungpi cungah na inn cu sa law zungzal a hmu lai. Bawipa fimchimnak bia cu philh hlah. Sicun kan zapi tein thangṭhatnak le siang san in kan dir ṭhan hna lai. Ka khamtu Bawi a ka hruaitu he cun thil zeihmanh ka cung tlung seh ka ṭim ko. Thlichia le ruahpi a ka kham lai, amah kut cun a ka uk. Amah kut cun a ka uk. Amah kut cun a ka uk. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut cun a ka uk. A dawtnak tlang cungah a ka pom i daihnak bia kha a aw nih a ka chimh. Pathian nih a ka ven ca ka him ko. Amah kut cun a ka uk. Amah kut cun a ka uk. Amah kut cun a ka uk. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut cun a ka uk. Amah nih ka nunnak ah a bia thil zeihmanh a ka ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngal. Amah kut cun a ka uk. Amah kut cun a ka uk. Amah kut cun a ka uk. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut cun a ka uk. Nunnak damnak a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah nan duhmi tampi thim ding a ummi lakah hika biakinn thiang chungah Bawipa thangṭhat ai thimmi Pathian a dawmi a fanu a fapa nan zapi te cungah Bawipa daihnak um ko seh ti zong kha chim ka duh. Tunai thawngthanhtu nih tlawmpal te information a ngah kha hnu deuh ah a van ngah caah Norway lei in a kan tlawngmi Pu Ngun Ceu Hnin le a chungkhar hika hin an dawtmi an ṭa a thlan zoh ah a rami an si. Zaangfah tein nihin ah nan kan pumhpi tiah thawng kan theih. Nan umnak tein rak kan dirpiak tau law kutbengnak in kan in don hna lai ti kha van chim ta ka duh. Nan i pumh khawh ahcun zaangfah tein Norway lei ah rak kan tlawngmi Pu Ngun Ceu Hnin le chungkhar kan i lawm tuk khika khin an si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh, nan lam tluanter ko seh. Tuzing caan ah Cathiang kai thimmi hi rel ding ka duhmi tampi a um nain hika hin Korin kuatkhatnak dal 11 Caang 20 le caang thumnak le caang 20 le caang linak khakha le caang 30 le caang khatnak Korin kuat khat dal hra sorry khakha ka rak rel lai. Caang 20 le caang thumnak zeipaoh kan tuah khawh ko an ti. Asi, an tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw zeipaoh hi an ṭha dih lo. Zeipaoh kan tuah khawh ko, asinain zeipaoh hi kan caah an ṭhahnem dih lo. Ahohmanh nih kanmah ca ṭha ding lawng kha kan zoh awk a si lo. Midang ca ṭha ding tu kha kan zoh awk deuh a si. Caang 30 le caang khatnak ah a si ko, sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u, a ti. Korin kuat khat dal thum ka van rel duhmi a um ṭhan i caang 16nak ah Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan hnu nai June thla ni 24 ah Supreme Court nih ruahlo biachahnak an tuahmi thil ruangah atu lio American ah thil tampi a hleice in Khrihfami hna ralchan in dohtu tampi a hung chuakmi kong kha ahopaoh nih news a relmi le a zohmi nih cun nan theih lai tiah ka ruah. Hi kong hi a tuanbia a sau ngaimi si i 1971 lio ah tazacuainak a rak chuak i cu kong cu zei ruangah si ti kha cu kan chim ti lai lo, a rauh tuk lai caah. Cucu kum hnih hnu ah January ni 22 1973 ah Supreme Court nih zeitindah biachahnak a rak tuah tiah cun nu pakhat nih a pum chungah nau neih dingin thim khawhnak a nei. Cucaah cun nau neih a duhnak le nau neih a duh lo ahcun hrawhnak, hrawh khawhnak nawl pek an rak si i cu an biachahmi ahcun ngakchia a nu pawchung nau inn chung i um ti loin lengah chuah hmanh ah a nung kho cang dingmi zarh 20 le zarh li in zarh 20 le zarh riat a si tiang zongah khin thah khawh a si ti kha Supreme Court nih biachahnak an rak tuah. Phundang in kan chim a si ahcun cu nau neihnak le neihnak lo ahcun a nu nih nawlneihnak a nei. Zakhat ah zakhat a nu nawl a si. A nu nih a duh ahcun a thah khawh i a thahter khawh hna i a nu nih a duh ahcun a hrin khawh ti kha a si. Cucu kum 40 le kum kua chung American ram ah hin zulh a hong si i cu an zulh tikah zeidah a chuak ti ahcun state kip ah Planned Parenthood timi sekhan a hong um i cozah fund in state nih tax kan pekmi fund chungin nau hrawhnak caah tampi rak on a si. Cu chungah Laimi tampi kan i tel ve ti hi theih a si. Hiti ka chim tikah chim ka duhmi cu a nu ngandam lonak ruangah maw siloah a fa maw a nu maw nunnak pakhat khat ca ṭih a nung ti ruang i tuahmi nau hrawh kha ka chim duhmi si lo. Thei ko bu in hranhram in nau hlat si zong nau pawi lonak si zong a um ko nain hman duh lo i nau inn chungah chiahmi khaihriat zong a um ko ban i chiahmi zong a um ko mi hmang duh lo riangmang in duh paoh i nun i a donghnak ah nau pawi tikah cu nau cu nunnak a nei lo ti duh paoh i thah kha American ram chungah tampi a hung chuak. A hlei in hi kong hi nu he ai pehtlaimi a si caah nu dirhmun in ka chim a herh ko tiah ka ruah ve caah tuzing ah hi tlangtar hi Pathian nih a kan pekmi pum a si ti hi thawngṭha chim dingin kai thimnak a si. Cuticun kum 40 le kum kua chungah ngakchia zeitluk dah an thah hna tiah cun million in 63 renglo ngakchia kha thah an si. Keimah cu silei a cawngmi ka si lo caah ca an ṭialmi ka relnak sawsawh a si caah nau an thah hna tikah hin phun hnih a um an thimter hna. Sitlang din ding an pek hna i sitlang in thah a um i sitlang si loin nau dawpnak in an dawp hna i nau inn chung i naute a nung komi kha thah kha a hung si. Phun hnih in thah an rak si. I caan a hong kal deuh i Mississippi State nih khan zarh 20 le zarh riat tiang hna nau ai sem cangmi nau inn chung i nau a sem cangmi cu a nung cang. A pum zong ai fiang cang. Minung kel dirhmun a si cang caah hi cu a luan tuk an ti i an state nih Supreme Court i federal nih a neihmi phung kha phundang in an let i zarh 15 hlan lawngah nau hi phiat khawh siseh tiah Mississippi State nih upadi an rak ser, law an rak ser. Cu tikah cu Mississippi State chungah nau phiatnak kong he pehtlai in minung tampi nih an rak fuh i phaisa tampi a rak luhnak sekhan Jackson Women's Health Organization timi nih hin an lung a rak tling lo. An lung a rak tlin lo tikah zei ruangah dah Bahu suya kan ti lai cu federal cozah pi nih nau phiat khawh si ti a onh ko mi hi federal cozah lonh in zei ruangah dah state cozah nih hi bantukin law a ser ti an ti cucu Supreme Court ah an kaipi. An kaipi ṭhan tikah Supreme Court nih ceih dingin a lung a tling i June thla ni 24 ah 1973 i nau phiatnak upade Tayawui nih Supreme Court nih tuah khawh siseh a rak timi cu nihin in a dih cang tiah an ti i nau phiat le phiatnak lo ah state government cio nih pine government cio nih ṭuanvo a lak lai tiah an ti i cu thawk in cun Florida, Indiana, Nebraska te hna cu tampi an von rengh colh ti kha theih a si. Cu Supreme Court i biachahnak an tuah tikah Reverend Franklin Graham te hna nih cun hi bantuk thil hi kan chan chungah a um lai tiah kan ruah lomi si. Bawipa nih US ram hi amah lei ah mer a duh ṭhan caah a si tiah an i lunghmuihnak an ṭial. Hlanlio i President hlun Donald Trump hna nih cun hi biachahnak hi Bawipa ai telmi biachahnak a si. Bawipa nih a hruaimi biachahnak a si tiah a ti. Cu lio ah cun kan President Joe Biden nih cun ngaihchiatnak ni taktak a si American mipi caah tiah statement a rak chim ve. Aho kha an hmaan i aho kha an palh ti ka chim duhmi si loin minung nunnak nunnak kan hmuh ning ai dan ning cio kha chim ka duhmi si. Cule cangka in zeidah chuak tiah cun Orthodox Christian timi pawl kha Traditional Christian ti kawhmi Pathian a ṭihzah i Bawipa hmai a kawl tiah an ruahmi hna nunnak hum hi Bawipa nih a duhmi si Bible ca cawnpiaknak si tiah ai tlaihmi tiah an ruahmi Khrihfabu tampi kha attack an tuah colh hna. An kal i an biakinn thlalang an khuai piak hna. Roman Catholic Church cheukhat hna cu Mary zuktuh an tuahmi hna kha an khuai dih. Cheukhat cu an biakinn an kal i thisen in ca ṭhalo an ṭial. Nan i theih ve te lai ti bantuk. Cu lawng si loin Supreme Court i ai telmi judge pahnih hna cu thah dingin an inn ah an va fuh hna i cucu palik nih a chingmi in an theih manh caah an nunnak a him. I Catholic News Agency nih a chuahmi July ni 14 tiang ahcun an ṭial ning ahcun New York, Maryland, Colorado, Oregon, Texas, Virginia State pawl ah hin Khrihfabu 40 ah cu bantuk chiatnak, warning peknak, tlirhnak, dohnak cu an tong tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Dr. Michael J. Kruger timi pa Charlotte i North Carolina i Reformed Theological Seminary ah president a ṭuanmi le New Testament scholar a simi pa nih ca pakhat a ṭialmi cucu le Elisa Chalder an timi nu gospel singer lakah radio gospel singer lakah the best top 10 ah ai telmi nu Dove Award zong an rak pek balmi nu nih thil an ṭialmi hi tuchun caan ah chim awk a tlak ko tiah ka ruat. Hi vialte minung pum zei rel lonak, nunnak zei rel lonak vialte ai semnak hi an ti. Progressive Christianity timi cawlcanghnak in hi zumhnak hi a rami a si tiah an langhter. Cu progressive Christianity a tlangpi an zumhmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih hi Pathian fa ah le Pathian ah annih nih cun an zum lo. Cawnpiaktu saya tampi lak i pakhat ah an ruah. Cucaah cun hi hna pawl hi Khrihfa cu an si ve nain Khrih i Pathian sinak kha an ṭhup i hruaitu pakhat menmen ah an chia an ti. Khrih i cawnpiaknak cu a ṭha, moral teacher a si tiah an zumh nain nuncan ziaza cawnpiaktu ṭha a si tiah an zumh nain Khrih amah hrimhrim hi a ka tlanhtu le a ka khamhtu a si ti hi an zum lo. A pahnihnak ah nuncan ziaza kong kha biapi ah an ruah i minung pakhat nih a hmailei caah amah tein ṭuanvo a nei tiah an zumh. Khrihfa kan zumhnak he ai pialkan ning kha tlawmpal te ruat u si tiah hihi ca an ṭialmi ka rak chuahpinak a si. Minung nih chim duhmi cu Khrih khamhnak, Khrih i a tlanhnak hi kan herh lo ti kha si ko. Kanmah kan i zuam ahcun miṭha kan si kho i kanmah kan i zuam ahcun mitlam ah kan chuak kho nain kanmah kan i zuam lo ahcun zeihmanh kan si lo timi zumhnak khi a si. Cun annih nih cun minung hi misual kan si i Bawipa nih a khamhnak vancung khua i khamhnak ca i luhnak dingah khamh a haumi kan si ti kha annih nih cun an zum lo. Khrih thisen cu Khrihfa mi hna nih biapi ah kan ruat nain annih nih cun Khrih i a cawnpiaknak cu an uar ngai nain zei ruangah dah a thih i zei ruangah dah Khrih hi a thawh ṭhan ti kha annih nih cun biapi ah an ruat lo. Khamhnak kong an i cawnpiak ning ah khamhnak kong ah hin lam tampi a um tiah an zumh i cu lam tampi lak ahcun Jesuh Khrih thawngin timi hi lam pakhat a si tiah an i cawnpiak. Lam dang zong in vancung kai khawh a si. Khrih thawng zong in vancung kai khawh a si. Cucu nangmah nih nai thim ding a si ti kha an i cawnpiakmi a si. Sinain Bible thiang chungah a kan cawnpiakmi cu Khrih thawng lawnglawng in kannih cu khamhnak innka chungah a lutmi kan sinak kha Bible ah fiang tein a kan cawnpiak. Cun a poi ngai hoimi cu an i cawnpiakmi ah Bible hi a palh kho tiah an ruah i Bible nih kan zumhnak karhlannak ah Bible ca hi kan zumhnak le nifatin kan nunnak kar kan hlannak ca a ṭha bikmi cawnpiaknak cauk a si lo ti kha annih nih cun an um. Not the best, but one of the best ti kha si. A ṭhami tampi lakah pakhat in an cohlan. A ṭha bikmi tiah an cohlang lo. Cun Bible i a kan cawnpiakmi he i kalh in annih cu same sex marriage te hna zong abortion te hna zong kha tha a pe i a cohlangmi an si. Cun a poi ngai hoimi Laimi nih kan i cawn rua Laimi Khrihfa nih hi zumhnak chungah hin kan i theih lo ka rin kan pil rua tiah hi an ca ka rel tiah a ka ruahter ngaimi cu biakinn ah chuah le hmunkhat te ah Bawipa biak ṭi le pumh khawmh kha zei ah an rel lo. Anmah le sining in serem ning in Pathian biak kha annih nih cun an uar deuhmi a si hi hna pawl nih. Cu nih cun zeidah a va zorter tiah cun thlarau thazaang lakṭinak, pumhnak i kan chuah tikah midang caah thazaang petu kan sinak, Bawipa nih a kan pekmi chungin kan cheuhra cheukhat zong biakinn chungah chuahpi a herhnak te hna hi annih nih biapi ah an ruat lo. An nun cu anmah thawngin a si i vanram a kai ding an si zongah anmah thawngin a kai ding an si kha khatilei khan cawnpiaknak hi nihin ah kan ram kan umnak US ram ah a kal cuahmah mi a si. Hi cawnpiaknak pawl biatak te a lar hi 1990 kum in an hnulei ah a larmi a si. Annih i biapi deuh i an chiahmi cu social gospel miharsa va bawmh le miharsa ca i va pekchanh le miharsa va chanhchuah kha Jesuh Khrih nih a ṭuan biapi bik ah a ṭuan tiah an ti ko nain Jesuh Khrih nih miharsa mi tlamtling lomi kha tlamtlingmi sinak ah a cawi tik hna ah Amah cu khamhtu a si zia kha direct zongin indirect zongin a chimh ta zungzal hna ti kha annih nih an thlau. Mi va bawmh le mi ca i nun va sian le mi ca i va pekchanh cu an duh nain cu an pekchanhmi hna cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha va chimh ve i Jesuh Khrih a khamhnak chung i luhpi kha annih nih biapi ah an ruat lo. Cun Baibal ca an hrilhfiah tikah an ti. Baibal nih nihin kan nunnak ah zeidah a kan cawnpiak timi nakin nihin ah zeidah a cang i nihin a cangmi hi Baibal ah zeitindah tahchunhnak ah van chim ko si law abortion kha an dirpi caah nau phiat le nau thah kha an dirpi caah Baibal nih zeitindah nau kongah nunnak kongah a chim timi nakin Baibal zongah hin nau thahnak lam a um khawhnak tu kha Baibal kha an hman a ti. Baibal i a sining in hmang loin anmah chim duhmi agenda dirkamhtu dingah Baibal hi chirhchan an hman ti si. Cu cawnpiaknak pawl cu Kan pawngkam ah progressive Christianity timi pawl cu atu hi tampi um a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin Emperor Nero thawk in Domitian te hna nih Khrihfabu an rak hrem i harnak an rak pek deuh deuh an rak thah deuh deuh hna tikah Khrihfa biaknak zeitik hmanh ah a rawk lo. Building cu an hrawh khawh nain an zumhnak zeitik hmanh an rak that kho lo. Cucaah cun Khrihfabu tuanbia hin hremnak timi hi phun hnih in an ṭhen i cucu outside persecution le inside persecution tiah an ti. Outside persecution cu ram uktu hna nih order chuah in an biakinn va khang u, va hrem hna u, an hruaitu va that hna u, an Bible ca va hrawk dih u timi pawl khan si. A lenglei hremnak a tam deuhdeuh paoh ah Khrihfa mi an zumhnak ah an ralṭha deuhdeuh i an ṭhawng deuhdeuh. Sinain Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah a hlei in second century hrawnghrang ah hin inside persecution an rak tong ve. Khrihfabu chung te ah hremnak a rak um ve. Cucu zei bantuk dah a si tiah cun an pum fahnak an i pe lo sihmanhsehlaw cawnpiaknak hman lo tampi a rak chuak. Gnostic te hna, Montanism te hna, Arianism te hna cawnpiaknak a rak chuak i cu cawnpiaknak nih cun a hlei in tunai i Bible cathiang kan rak relmi Korin chungah khan cu lio second century hrawnghrang ah an cawnpiaknak he ai lomi hi Korin cakuat rak ṭial ah hin a rak um ve. I commentator pawl nih an ṭial ning ahcun Korin ah hin Greek zumhning le sining tampi influence a rak tuahnak khua a si caah an ti. Hi Korin Khrihfabu ah hin a rak um vemi cu Korin khua kokek ah hin a rak um vemi cu kan pum cu biapi a si lo i kan pum chung a ummi thlarau lawng hi biapi a si ti kha biapi tein an rak buai. Cucaah cun pum nih cun a duhmi tuah kha zei ah an rak rel lo i bawlnak sa va ei ding te hna zong cucun dalruknak Korin kuat kha dalruknak nan rel ahcun hlawhhlang nu he umṭinak te hna zong kha zei ah an rak rel lo. Paul nih Korin cakuat a rak kuat caan lio hna hin kei cu Korin khua in ka ra a rami nu ka si tiah mah le mah i meihsat cu zei he dah ai lawn tiah cun kei cu aa zuarmi nu ka si ti he ai lo ti tluk in khuathur hnawm a rak si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, outside persecution a si lio ah emperor pawl nih Khrihfa an hrem lio hna, Khrihfa biaknak an that kho lo, a thi lo. Sihmanhsehlaw duhsah duhsah in cawnpiaknak hmaan lo nih bu chungah a luh hnawh hna i a ciah hna tikah Khrihfa mi an nunning a rawk i Khrihfa zumhnak zong a hrawk khotu cu cawnpiaknak hmaan lo kha a si. California ah thingkung thongriat hrawng a thattu caan saupi a nung cangmi thingkung thongriat hrawng a thattu kha an zoh tikah ṭek nih voi zaleng a tlak hna nain an rak thi lo. Thlichia nih voi tam tuk a hranh hna nain an thi lo. Sihmanhsehlaw an thihnak cu a chungah hmuh khawh lomi rungrul nih cu thingkung cu an rak ei hna tikah an rak i ralrin manh lo tikah California thingkung tampi kum zaleng kum zaleng a nung cangmi thingkung tampi an rak thi. Nihin zumtu nang le kei kan ca zongah hin a poi deuh rua lo ti kan ruahmi tete hi kan caah kan chung a kan kheuhtu le kan chung a kan eitu rungrul an si dakaw. Voikhat te sa kong din cu a poi rua lo ti kan ruahmi te hi kan nunnak a hrawktu, kan thin a cartertu chungkhar tampi zu ruangah a rawkmi kan um cang si lo maw? Chungkhar tampi kan fale nih drug an tongh ruangah a rawkmi le mitthli tlami le a ṭapmi kan um cang si lo maw? Zei ruangah dah security biakinn kan i pumh lio ah chiah kan herh cang? Kanmah le kanmah pe kan i ṭih cang cu. Kan nunnak hi a chunglei in rungrul nih cawnpiaknak hmaan lo le Ningcang lo nun nih ka pum a si, this is America kan ti. Kan tuah khawh ko, na tuah khawh, zeipaoh na tuah khawh. Sihmanhsehlaw na pum hi nangmah ta a si lo ti kha nai theih a hau. Kan pum hi kanmah ta a si lo, Bawipa nih a kan pekmi kan pum a si. Genesis dal khat cang 20 le cang hnih ahcun Pathian nih minung cu amah mui in a ser a ti. Genesis dal hnih cang sarihnak ahcun nunnak thaw kha Bawipa nih a chuah hnawh i mipa cu a nungmi ah a hung cang a ti. Bawipa pekmi nunnak in dakaw nang le kei thaw kan dawp cu. Bawipa pekmi pum in dakaw nang le kei kan cawlcangh cu. Korin kuat khat dal ruk cang 19 cun nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si tiah a kan chimh. Psalm number 139 cang 16 ahcun ka chuah hlan in ka nu pa chung in nau inn chung ka um lio in a rak ka hmuh diam cang tiah a ti. Bawipa nih ka nu pa chung nau in chim duhmi cu nu pa chung nau inn chung i nau ai sem ka hin nunnak a nei cang ti hi Bible ca nih a dirpimi le a kan fiantermi a si. Exodus dal 20 cang 14 ah na va a si lomi sinah midang sinah do not commit adultery, nupa sualnak va tuah hlah tiah a kan cawnpiak. Exodus dal 20 cang 33 ah lai va nawng hlah a ti. Israel miphun hna hi Pathian nih a thlauhmi ei ding tampi lakah zeidah a thlauh ve hna tiah cun thisen ei hi a thlauh hna. Thi va ei hlah u a ti. Zei ruangah nunnak a umnak cu thi a si a ti. Cucaah cun Pathian nih hin thisen ei tiangin a rak thlauhmi a si. Nauthah a dohmi phuaih pawl nih group pawl nih video pakhat te an sermi a um i cu video te ahcun kei cu silei a cawngmi ka si lo caah nau hi thla zeizat ah zeitluk in dah a ṭhan ti ka thei lo. Sihmanhsehlaw cu video te ahcun naute a van i sem i nau inn chung te ah ka nu atu hi thlakhat ka si cang. A fate nih khan ka lungte a tur ve. Thilhum sawsawh ka si lo ka nu, lungtur a neimi naute ka si, baby ka si a ti. Thla hnih a hong tlin tikah ka nu ka ke te zong a cawl kho cang. Ka pum zong an hong sau deuh cang. Ka ṭhang ciahmah. Nangmah pum chung te nau inn chung te lum tein na ka chiah ca ka nu ka lawm tuk tiah a fate nih a chim. Ka nu kan dawt tuk a ti. Thla thum a hong tlin tikah ka nu na aw ka theih khawh. Na fate hi na pum chung i ummi te hi nu te ka si ka nu. Na lungtur ka theihmi te nih hin a ka lawmhter tuk. Kai nuam tuk ka nu na lungtur te ka theih ve tikah kan dawt tuk tiah a nu te cu a ti. Thlali a hung si tikah ka nu atu cu ka sam te le ka tin tete an corh ve cang. Ka ke te zong an hong um ve cang. Ka kut tete zong an hong um ve cang. Ka hngawng zong ka cawl khawh pah cang i nau inn chung te na pa chung te ka um lio ah ka tuah tawnmi cu ka ke tein kan chuih tawn tiah naute nih cun a ti. Sinain thlanga a hung tlin tikah ka nu sibawi sinah na ka kalpi ka thei. Sibawi he nan i ceihmi cu abortion timi a si. Abortion timi cu ka nu zeidah a si rak ka chim ve theih ka duh ka thei lo a ti. Sibawi nih an chimhmi ah khan na fa hi na pawchung i ummi naute hi cell tlang te lawng a si tiah an timi kha ka nu a hmaan lo ee. Ka nung dakaw, ka thaw ka dawp dakaw, ka lung a tur dakaw tiah a fate nih cun a ti. Ka nu thlaruk ka hung tling cang. Ruah lo pin sizung ah na ka kalpi. Sikhan ah na ka kalpi ka umnak inn te kha ṭhim in an von sawh i ka taksa le ka kut le ka ke vialte kha An von ka ceh dih ka nu ka celh lo a fak tuk. Rak ka bawm tiah a ṭap. Ka nu zei ruangah dah keimah vawlei cung i ka chuah ding hi na duh lo a ti. Tlawmpal ah cun ka nu atu cu Bawipa nih a ka pom. Bawipa Jesuh nih a ṭang chungah a ka pom. Ka hmur nih hin ka nu in hnam te ning ka ti nain atu ahcun ka hmur a car dih cang kan hnam kho ti lo. Ka kut te hi na kut i tlaih ning law lan shoh ṭi si ti ka duh tuk nain ka nu ka kut a um ti lo tu cu. Ka ke in keimah ten dir ning ti ka duh nain atu cu ke ka nei ti lo. Ka nu Bawipa he kan i tong a ti. Bawipa he kan i tong cang i a sinah ka um cang a ka dawt tuk i atu cu a ṭang ka te a ka cawi a ti. Bawipa sinah ngaihthiam rak hal te mu tiah. Cu video chung i a ummi Dawtmi nulepa u le nau hna, nau lak dingah kan i ready rih lo a si ahcun vawlei fimthiamnak tampi in i kham khawh a si. Sihmanhsehlaw na chung i a um cangmi nau duh paoh i thah dingah hin Bawipa nih lainawng si dingah an siang lo dakaw. Na pum hi nangmah ta a si lo, a neitu Bawipa a um. Pa le hna zong, va le zong, tlangval hna zong ṭuanvo na lak khawh lo dingmi kha na duh paoh in mi fanu an dawt tuk ciomi cungah thil na tuah lo ding a biapi. Bawipa nih a kan ngiat peng, Bawipa nih a kan umpi peng. Nangmah le keimah zong hi kan nu le nih khan rak kan that ve hna selaw nihin ni ah hin vulei zeidah a si ti hi kan phan kho lai lo ta kaw. Ngakchia tam tuk 63 million leng hi vulei phan manh lo tein ka nu aw kan dawt tuk e a fa ke rak rak ka bawm law an ti an au cu amah buin thahmi ngakchia an si. Japan le Korea cun Korea ka ti tikah North Korea kha ka chim duhmi si loin South Korea kha ka chim duhmi si. Kum an rel tikah nan chuah ni in kum rel a si lo Japan ram le South Korea cun. Nu pawchung i pawi na si ni in khan dawkaw kum an rel cu. Atu kan nih rel ning in cun kan chuah ri in kum kan rel i Annih nih cun kum 18 atu i na simi kha kum 19 tiah an in ti lai Japan le Korea na kal ahcun. Zeiruangah nunnak hi nu pawchung i ai sem ka in ai thok ti an i fian tuk caah si dawtmi hna. Vulei cungah Bawipa nih Pathian nih voikhat te lawng nun a kan sanh ciomi kan si. Kan pum hrimhrim hi Bawipa nih a Thiang Thlarau biakinn a kan timi a si. A tuah ciami kan um sual ahcun Bawipa sinah ngaihthiam hal hna usih. Nungak hna, nutung hna, vale hna, tlangval hna, nangmah kut in maw nunnak thihter lai ci? Bawipa nih pekmi nunnak lawnglawng hi vawlei cungah a nung khomi an si. Nunnak le pum cu na ta a si lo, Bawipa ta a si. Kan zapi te cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm. A hmaizar lei ah kalpi awk ṭha lomi thawngthanh ding pahnih a herh ngaimi ka vun thanh ta lai. Atu kan pum a dih le cangka in na fanu na fapa KG a kai dingmi na ngeih ahcun a hnulei gym ah khin sasama te an um lai an min na pek piak hna lai. A pahnihnak high school ministry hi kan fale hika Sunday school a vun lawtmi hika meno ah a cawlcang rih lomi khi high school ministry atu hi kan thawk lai. Cu kan thawk tikah tlunkalnak transportation a ngei lomi kan um kho. Cucaah na fa high school kai ding i min na pek piak i a tlun a kalnak ding caah na thlah na dawn khawh lo ding ahcun khika hnulei ṭhiamṭhiam ah atu pum dih in an min kha pek piak te hna law cu sasama te nih a tlun kalnak kha taw an rel te lai ti kha pahnih te thawngthanh kan vun duhmi si. Kan pum kan donghter lai, a hram lai dong tiang Bawipa nih kan umpi. Pakhat cio caan kan hmannak cungah Bawipa nih thlua kan chuah, tlam a tling, kan i lawm hringhran. Ai pummi zong nan tam ngaingai, hmaizarh lei zong tu nak tam deuh in pumh i zuam hna usih. Na pawngkam ah na chungkhat na hawikom mai pum lomi te an um ahcun sawm cio hna usih. Pathian thangṭhat hi kan nun ah a sang bik in aa ruat zungzal hna usih ti kha sawm kan in duh hna. Zarkhat chung nan rianṭuannak, nan rian kawlnak, nan khualtlawnnak, nan cawlcanghnak le inn nan umnak kip ah Bawipa Thiang Thlarau thianghlim in in umpi in lam in hruai hna seh. Hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin Bawipa thangṭhatnak a tlang thiang ah mipum in siseh, online zong siseh, a phan i a thangṭhattu Pathian dawtmi fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa kan Pathian a dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le nitin kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan umpi zungzaltu Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le zungzal dong lawn hmun caam cin ko seh.